Follow chapter 3. Zenzo chapter 3. Verse 1. Penela ku 3 verse 1 to verse 8. Petros le Joane ba ne ba nyolohelang hammoho tempeleng ka hora ya thapelo e leng borobamono le mong. Monna e mong eo e neng ebile seritsa ha e sale a etswa popelong ya mmae a nne a jawa a bewe ka matsatsi ohle monyakong wa tempele o reilweng o motse a tla a kope thuso ho ba kenang tempeleng. Monna eo itse ha a bona Petros le Joane ba ya kena tempeleng a ba rapela hore ba mo nehe thuso. Empa Petros a mo hlaba ka mahlo a ena le Johane a re re tadime. Eo a ba tadimisisa a lebella hore ba tla mo neha ho hong. Ya ba Petros hore ha ke na selefere le kgau, empa seo ke nang le sona ke o fa sona ka lebitso la Jesu wa Nazarete ema o tsamaya. Anto mo tshwara ka letsoho le letona mo emisa, mme maoto le maqaqailane a hae a hla a tia ka pele a tlolela hodimo a ema a tsamaya.
a ba kena tempeleng le bona a ntse a tsamaya a thola a boka Modimo. Amen. uPetro uphilisa umuntu oyisishosho. uPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka eyisishagalolunye. Kwase kuletha indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina. Ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempele othiwa umuhle ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempeleni. Kwathi ukuba abone uPetro noJohane beza kungena ethempeleni wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane wathi, "Sibheke." Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Kodwa uPetro wathi, "Isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha kona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba." Wayesebabamba ngesandla sokunene wamsukumisa, waqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Egxuma wema wahamba wangena nabo ethempeleni ehamba egxuma emdumisa uNkulunkulu. Amen. Amen. Oh, pula. Oh,
Isihlabelo sami. Ke nna ka sebele. Yimina. Morena kholo sibayibusisi. Ya ntjentja tjena. Yamthinta le nto. Hobane e nghopotsa Ngoba imkhumbuza motho ya senang letho. umuntu ongenalo. A sa tsebe hore a ka kgutlisetsa Angakwazi ukuthi eng angabuyisela ho eng. Jehova. Jehova. Empa re nna ka sebele. Nna wami. Pula pelo ya ka ho wena. Ramasedi sehlabelo sa ka. Sehlabelo sa Ke me. nna ka sebele. Yimi Jehova. Morena Nkosi bayibusisi. ka mehla ha rona Mihla masithi mo kuyi. re tholang thuso La khona teng. sithola usizo Re khona. tlameha ho bula pelo tsa Ukuthi rona. sivule Re inhliziyo. jwetse Jehova Bonisa hore uJehova. ke nna ka sebele Yimi Jehova. uqobo Ke nje. itshepetse ho wena. Ngele nje kuwe. Nkosi bayibonga. Morena hlonolofatsa. Bibele ye ke e balang Bhayibheli e lesiyifundako bua ka serita khuluma njengomuntu esishosha se tswetsweng esizayelwe e le serita esizelwe siyisishoyo se phelwang lesesiphilwayo se jarwa ho lo bewa monyako bekwe nje moo emnyango nje e le omuhle kereke ya Jehova. kuyisonto likajehova. Morena hlonolofatsa. Serita sena ho ya ka kutlwisiso ya ka le se se tlwaetse hore thuso e se e tholang ke thuso ya gauta le serifela. nje le mali Morena hlonolofatsa. Ka kutlwisiso ya ka serita sena thuso ya yona mohlomong e ne le ya hore se thole dijo ka mehla le matsatsi. Morena hlonolofatsa. Ka mehla re thabela mihla sijabulela nje thuso jabulela usizo tse sa re feng matla hore ka hosane re kgone ho iketsetsa. Hlokomela thuso e o e thabelang ka mehla le matsatsi hore na thuso eno e kgona ho o tsosa jwalo ka motho hore o kgone ho lo iketsetsa tsatsing le latelang. Kapo thuso yana e o e thuswang e etsa hore o dule ka mehla le matsatsi o kopa. Ela. Morena hlonolofatsa. Ka mehla le Mihla matsatsi namalanga serita sena lesishosha ba lesi se jala bayasishada ba se beya monyako basibeka nje umnyangeni ha omuhle ba se kenye ka hara Basifaki monyako ngaphakathi. o moo. umnyango omuhle Hlokomela thuso qaphela nje e usizo motho a o lo muntu okupha yona mohlomong ha ne ba mo nkile tate Ash Amen. ba mo kenya ka hara monyako o motle o ne a tla tseba ho sokoloha a fole a tsebe ho itsamaela a tsebe ho itshebeletsa hobane re batho re mo beya monyako o mong ho tloha a tswalwa motho kuba nje yazalwa lo muntu motho ona muntu lona nna motsamai ne se ke mo fetotse factory ya ka ho tloha a tswalwa ke tseba hore ha nka mo jala ka mo beya monyako o motle ha ba mo leboha le yena o tlameha ho leboha morena a hlonolofatsa. Sheba thuso beka usizo e o e tholang ka mehla le matsatsi. mihla namalanga E re Bibele ye ke e balang ha e tswela pele mayiqhubeka bahlanka ba morena ba itukisetsa ho ya tempeleng. iya nje etempeleni Morena a hlonolofatsa. Ha ba atamela serita sena se a hweletsa jwalo ka tlwaelo se kopa ela nje thuso. usizo Morena a hlonolofatsa. Petros wa mo sheba. Petro uyambeka Morena a hlonolofatsa. bayibonga Bahlanka ba Modimo, kodwa lawa kaNkulunkulu hey, bahlanka ba Modimo Ntate Bishop ha bana ka lefatshe lena. bangezomhlaba lo Morena a hlonolofatsa. Ha bana tsena tse re di hlokang tsa lefatshe lena. Empa bana le tsa ka hodimo tsa hae mmuso tse nang le bophelo. ezezinempilo Morena a hlonolofatsa. Ba re re shebe athi nje sibheke o a ba sheba. iyababheka nje nayo Ba re hojana ha re na gauta asinayo nje igolide nesiliva empa ka lebitso igama la Jesu gama Kriste likaJesu ema Kristu o tsamaya. ima nje uhamba Ba nka letsoho thatha nje ba mo isandla phahamisa. amphakamisa. Bibele e ke e balang Ibhayibhile e le esifundayo. maqaqelana a hae Sithi nje, hang atiya Yaqina. morena a hlonolofatsa Osibusise. a jampa a thaba Phuma a nje kena le bona Ngena ka nje. hare ho monyako o lokileng o mong olungile a lo rorisa Jehova. Isa nje uJehova O hopole ke Khumbula. serisa se nesishosha tswetsweng nesishosha e le esizele morena a hlonolofatsa. Hopola ke Khumbula serisa se isishosha tswetsweng lesi esizelwe
e le seriti Uyisishozo. hona le batho ba hlahela ka hara malapa a se a futsanehile Makhaya nje it doesn't mean o tlo shwa o le mofutsana sheba monyako o motle umnyango omuhle. sheba thuso yeo o e tholang ke thuso e tlo etsang hore o Isizo yenza ukuthi iphedise kusasa uziphilise. dula Hlala asho nje utata. ha ona phoso Ayikho nje ka inkinga. motho wa kopang Umuntu ocelayo. morena a hlomo Nkosi mayibusise. empa sheba hore o kopa. Bheka ukuthi ucela yini. morena a hlomo Nkosi mayibonge. hona le motho ya kopang Umuntu borotho ocelayo nje isinkwa. hona le motho a kopang hore Umuntu ntate ocelayo modimo ukuthi ba mfe bohlale ba hore ka Ngipha mosadi ubuhlakani ke ithekele borotho ngithengele isinkwa. morena a hlonolofa Nkosi mayibusise. sheba hore o Bheka ukuthi ucela yini. fela ntho e ke tlo o jwetsang Into yona azokutshela yona utata. ha seritse se tswetsweng le Lesisosha seriti masizele sisishosha. ka lentswe Ngezwi. tate bishop ha ba mo rapella Abamthandazelayo. ba mo jwetsitse ka Bamusebenze lentswe ngezwi. hore ema o tsamaya Wow. boqhwala ba hae ba fola ka mora dilemo wena o tswetswe ka hara lapa le futsanehileng Zele nje la khayeli nje ka lentswe lobushosha. le ka o tshepang tate modimo Ngithemba uJehova. ka fetoga Singaphenduka. le ka thuso yeo o e batlang yeo ke setsang bophelo e ka fetoga Ngaguquka. morena a Nkosi hloka mayibusise. tate bishop Baba Bishop. hona diketsong Thina nje. ho na le monna Nezela. kana bitswa saule Indoda ekizwa a ngoSawuli. tlorisa setjhaba sa ntate modimo ke batla ho bua le motho ya Ukhuluma ijajang nomuntu nje a re odlulayo. nna ke a itseba Uthi mina ke ngiyazazi. sitetswe jehova le moto Sebenza ha o uJehova. sana mo ke tlo tholang tshwarelo teng Uthola khona. saule o USawuli. ne a tlorisa setjhaba sa ntate Bekumeza modimo nje. Sizwe sikaba. saule e ne re hake Saule bekathi re bokane re rorisa modimo o na re bolaya Bekasibulala. morena a hlona Nkosi mayibusise. empa wa fitlha Wafika letsatsi nje isihlangu. he jehova Le uJehova. a fetola motho ya bolayang Manje modisa wa dinku tsa hae morena a hlona Nkosi mayibusise. wena yo o ijajang o re wena ha wa loka sefatlhegong sa jehova Busweni bikaJehova. a kekebe ao a tlhoga Ngeke nje ahlulele. se ikahlole Ungazahluleli. empa rapela ho jehova Thandaza kuJehova. a o fe mane Upha amandla. ho na le ntho e ke batlang ho jwetsa ho yona ka saule ngoSawuli. ha jehova Jehova. a bua le yena Jehova makakhuluma naye. saule awa Sawule wawa. ka mehla ha jehova Mihla a namalanga. batla wena Akafuna wena. a batla ho bua le Ufuna wena ukukhuluma nawe. ho na le ntho e bohlokwa Kunento a tlo e ebalulekile. nka bophelo Leyozoyithatha empilweni yakho. jehova o la nka pono ya saule Thathe nje ubona. ha bua le yena Makakhuluma nje nawe. morena a Nkosi hlona mayibusise. a re saule Saule. saule Saule. o ntlhorisetsang a re o mang morena Ubani wena Nkosi? morena a hlonolofatsa Nkosi mayibusise. a re ke yona Athi o yini? mo hlorisang Lo wena omhlukumezayo. Tate Bishop, Baba uNkulunkulu. ke batla ho etsa sekai ka thaba Ukwenza nje. morena a hlonolofatsa Nkosi mayibusise. ha o na le thaba Ma unentaba. wa iphusha Uthi nje uyayiphusha. ha ke ke be wa Ngeke nje. morena a Nkosi hlonolofatsa mayibusise. ho na le motho Kunomuntu. ya nang le mathata Kunomuntu kapa oneyinkinga. ya nang le bui Onobunzima. ba le ka mora Yebo bophusha zama ukuthi morena a Nkosi hlonolofatsa mayibusise. ke batla ho fa advice Ukufa ngwaneso nje. tsatsing la kasheno Angenela ha mhlanga. o kopana le bothata Mawuhlangana o tshwana le nenkinga. thaba Kufana o nenkaba. phusha o Ungayiphuzi. palame ka hodimo Gibela nje o palame o ye hodimo Gibela o tlo tseba o tlo theohe morena a hlonolofatsa mohlomong ka matsatsi a mang re shebane le mathata re a beile ka pela rona gore a futse a kekebe a futa ho hloka wena o eme o a jampe o fete o ye pele morena e ke kopa o siela ntate a le bomme ba babedi abomama babili ka lengolo le balombhalo Directed by House of Apostle with Mungisi, the Son of God Apostolic Church in Zion, under Archbishop S.M. Mokoena. Located at 1795 Matsapa Street Extension, 3, Meula Park, Vaslui. Hey,
Ke fifela